ดีค่ะ ก็ดีใจนะคะที่เราได้มาร่วมกันนมัสการอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็ปีใหม่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงดูแลเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหม ทุกๆคนสบายดีไหมคะ ถ้าสบายดีช่วยทำอย่างนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ อย่างนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลานมัสการแล้วนะคะ ขอเชิญเข้ามาในโบสถ์ เข้ามาร่วมกันนมัสการพระเจ้ากันเลยได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออ่านพระคัมภีร์ก่อนนะคะ โอ้ จิตใจของข้าพระองค์เอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระเยโฮวาห์ และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้า จงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพลงสดุดีบทที่ 103 ข้อ 1 ค่ะ ไปนะคะ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงาม ที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำ สาธุการพระนาม สาธุการ สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้าง แม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดาร สาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันนั้นสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงส่องลงมา เมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการ สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสี้ยนหนาม ถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตาม สาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันยังสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด และสมรับไป ส่งให้และสมรับไป ส่วนฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ส่งให้และสมรับไป ส่งให้และสมรับไป ส่วนฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด เอเมน เอเมนนะคะ ต่อไปวันแห่งการสรรเสริญค่ะ ช่วยกันร้อง ช่วยกันตบมือด้วยนะคะ ฟังสิ ได้ยินไหม แผ่นดินก็กราบลงสุดสถาน นมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล ก็ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้น เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณ ต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนถูกทำนอง ร่วมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชา ร้องว่าฮาเลลูยา มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดิน แผ่นดินก้มกราบลงสุดสถาน นมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้น เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เพลงต่อไปนะคะ ข้าจะรักและบูชาค่ะ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา เพลงสุดท้ายก่อนเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน กคน ขอให้เป็นเมียที่ดีนะคะ Sunday School liꞈ hk'aw ehˉ kaˍ ve Shuˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ. สวัสดีครับ Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ daꞈ la ve, chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ chehˇ ve le. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ bon pawehˇ lonˉ ceh ha ve loˬ, laiˉ g'aˇ a nyi haˉ hkawˇ yehˬ te ca te piˇ leh, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ paˍ kaꞈ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le bon lawˬ la ve, haꞈ yuˬ laˇ ve leh, ceh laˇ maˇ awˬ tan te leh, awˬ lawn teˇ pawˆ laˬ ve chaw cawˬ le naˍ, maˇ cawˬ a ne le, cawˬ a laˇ. Hk'aˬ hpawˇ laˬ a ciˉ ne naˍ, Daˍviˆ hk'aˬ hpawˇ, awˬ pa le, OK, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ ceh maˬ, hmaw yiˍ hmaw yiˍ, haꞈ yuˬ laˇ yuˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ สหกรณ์เครดิตยูเนียน te a ve กลุ่ม 6 le, กลุ่ม 6 shawˉ teˇ shiˉ, ha pa suhˉ teˇ nyi, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ sha g'uˇ teˇ naˍ riˍ htaˇ, cawˬ caˇ leh maˇ cuˇ caˍ awˬ te hk'aw hpawnˬ daꞈ tuˬ ceh mehˍ le. เครดิตยูเนียน awˬ moˍ yaˇ le, กลุ่ม 6 le, hk'awꞈ naˍ baꞈ hk'awꞈ awˬ moˍ le, shawˉ teˇ shiˉ ha pa suhˉ teˇ nyi, sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, cawˬ caˇ laˇ ve maˇ awˬ te lo, mvuhˇ sha g'uˇ htaˇ teˇ naˍ riˍ le, hk'awꞈ shawehˇ caˇ peuˬ htaˇ hpawnˬ daꞈ tuˬ ceh mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu สหกรณ์เครดิตยูเนียน awˬ moˍ yaˇ te a ve maˇ gaˬ la ve chaw nawˬ shiˍ k'o, yawˇ hui htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto piˇ le. Shawˉ teˇ shiˉ กลุ่ม 6 le, naˍ baꞈ hk'awꞈ เครดิตยูเนียน awˬ moˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui bon lawˬ tawˍ k'o, ngaˬ hui ve cuˇ caˍ awˬ pon le, cuˇ caˍ ve kanˉ hk'aˇ teh taˍ ve awˬ pon leh, ngaˬ hui cuˇ caˍ yaˇ awˬ moˍ yaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ le. Awˬ pon teˇ g'uiˬ g'a dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ paˍ ceh tiˉ mehˍ le. OK, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bon kuˬ hawˇ g'aw ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ 12, ka naˆ ehˉ 2. Keu hk'e keu k'ai sheh ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a htehꞈ nyi taoˍ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yoˬ ve te nyi htaꞈ awˬ kuiˬ peu-eˬ taˍ te leh biˇ laˇ piˇ sheˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ kuˉ suh teˇ taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaˇ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ daw leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a shuˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shi beu kuiˬ sha ve kawˇ cawˇ leh sha paˉ loˍ mui shehˉ taˍ peuˬ. Hk'a peu-eˬ, teˇ geh hk'a peu-eˬ tu sheˍ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve. Kaˍmaˍriˆ naˍ baꞈ 182. Hk'a peu-eˬ awˬ bon lawˬ ve อาจารย์อธิคม Co co taiˍ taiˍ anˇ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ shiˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, ceˇ maˍ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ teˇ shiˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ ciˇ aꞈ tuˬ lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ laˇ leh, nawˬ ve bon hkawˇ co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve hk'aw, daꞈ ve shaˉ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ gaˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ shiˍ 2026, January ha pa 28 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ maˍ venˇ lo kaꞈ Covid k'oˆ ve gaˬ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve naˬ beuˬ a naˬ teˇ maˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ shiˍ hk'oˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh kaꞈ hk'a peu-eˬ gaˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ shiˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve 2026 January ha pa 28 nyi oˇ paˉ lo ve htaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ, miˬguiˬ teˇ shiˍ kaꞈ pa k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pa kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ htaiˍ maˇ pa leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon lawˬ la ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ mawˬ shehˍ mawˬ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, nawˬ ve aˉ to kanˇ paˆ htaꞈ ca g'aꞈ maˇ miˬ, ca na maˇ g'a. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ mawˬ mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve awˬ ti lehˬ Htaiˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ henˇ maˇ hpehꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ teh taˍ ve hk'aw liꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Cawˇ yehˬ lo henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui liꞈ shiˍ ve yoˬ, yaw puiˉ ve yoˬ. Liꞈ htaꞈ g'awˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ chaw ceuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hoˍ, Laˇ hoˍ hkawˇ kaꞈ yaw puiˉ tuˬ, g'aw puiˉ tuˬ, bvuhꞈ puiˉ tuˬ ve kaꞈ, ceˇ caˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ leh, ngaˬ Laˇ hoˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoˍ yaˇ chaw hpawˇ hpawˇ laˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi ceˇ heh lo hpawˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hpawˇ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, bon hoˉ bon naˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yawˇ geh chehˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ sheˍ. Awˬ moˍ shaw daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, se liꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh Laˇ hoˍ yaˇ teˇ mvuhˇmiˬ le le teˇ kaˬ le le chehˇ ve kaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ daꞈ leh, Laˇ hoˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ tehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ chehˇ k'ai laˇ leh, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ g'a shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ chehˇ k'ai piˇ sheˍ. G'a maˍ laˇ ve nawˬ ve teꞈ ve co ha tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, ka tiꞈ yeˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve chi teˇ hkui htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve hk'aw laꞈ sheh hk'aw lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve caˇ laˇ iˍ ma hawˉ hk'a awˬ moˍ. Hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve maˇ chaweh ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ laˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ nyi ma dawˇ cheˆ g'a ve hk'e k'awꞈ taˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, g'a yehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ k'awꞈ caˇ g'awˬ yuˬ shehˍ yuˬ haꞈ shaˉ la leh, nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ naꞈ laˇ sheˍ. Taˇ taˍ peuˬ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, haꞈ yaˇ g'awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ leh yehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nyi ngaˬ hui taˇ taˍ ve hpu taˇ geh teˇ geh ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve taˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ to hk'a peu-eˬ hpu taˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Kaˍ muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 282. Liꞈ hpu g'aw ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon shaˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ g'a peuˬ, maˇ heˆ k'o chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tuˬ, awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Peuˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leunˇ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. สวัสดีปีใหม่ Happy New Year le. Maˇ leh sheˍ chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ pehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chehˇ sheˍ ve le. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pawehˇ laiˉ pawehˇ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ caˇ pawehˇ te le. Hk'e te chi teˇ shiˉ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ k'awꞈ te chehˇ ve leh, maˇ maw maw k'o, shawˉ teˇ ha pa k'o, ngaˬ dawˇ e Laˇ huˍ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ sheˍ le. Hk'awꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ naˉ, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ teˇ moˍ k'o, shawˉ teˇ ha pa pehˬ awˬ pawehˇ chi htaꞈ pa taw, Happy New Year k'oˆ la gaˇ ve le. สวัสดีปีใหม่ Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ ponˬ laˬ taˉ k'o, ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ htaˇ le. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ gaˬ la-o le. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ k'o, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ k'oˆ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ iˉ mvuhˇ hk'awꞈ paw k'oˆ ma, awˇ jaw gaˬ-oˬ law. Maˇ maw maw k'o, 50 gaˬ la paˇ neˇ-oˬ law. Ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ htaˇ ngaˬ kaꞈ aˉ hk'aw ngaˬ pa ngaˬ e geh awˬ shiˍ k'oꞈ e k'oˆ ma ca guˇ ve le. Ngaˬ yehˬ cawˬ mvuhˇ faˉ hpaw chehˇ ve, hk'e k'o k'aˇ g'aꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ mehˆ liꞈ mehˆ tehˉ teˇ taw gaˬ k'o yaˇ k'o, hk'a gaˬ-oˬ le k'oˆ la k'o, gaˬ-oˬ laˇ. Teˇ hkui teˇ hkui na laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ pa e kaꞈ hpfuhˇ jaw tuˬ-a. Yaˇ aˉ hk'aw shiˍ k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hkuˇ k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw nehˉ k'ai k'o yaˇ teˇ hkui teˇ hkui na laˇ k'oˆ ma, gaˬ-oˬ laˇ, hk'a gaˬ-oˬ le, hk'aˬ hk'e hpfuhˇ chehˇ sheˍ le, hk'aˬ mvuh g'a k'ai sheˍ le, na laˇ ve le. Chi awˬ yaˇ ve awˬ liˇ naˇ le na ve. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ cawˬ, saˍ leuˉ leh ngaˬ cawˬ kaˇ g'aꞈ paˍ cawˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ k'oˆ ma, maˇ gaˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ kaˇ g'aꞈ ve cawˬ, ngaˬ hui k'oꞈ e ve teˇ hk'aˇ mehˆ kaꞈ dawˇ law taˍ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ-oˬ laˇ, chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ-a k'oˆ ma. Yaˇ maˇ shiˍ naˉ hk'aˬ gaˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ paˍ cawˬ a yehˇ uiˍ-a k'oˆ ma, nawˬ dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh nawˬ g'aꞈ k'ai chehˇ laˇ k'oˆ le. G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh ve leh ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hpanˍ laˬ ve, hk'e te yaꞈ nyi 25 nyi, January ha pa 2026 hk'awꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ to la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ hk'e le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to mehˆ kaꞈ awˬ jaˇ awˬ hk'e chehˇ ve chaw na nyi piˇ, hk'aˬ gaˬ-oˬ le, na nyi piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na nyi sheˍ, hk'aˬ gaˬ-oˬ le, gaˬ-oˬ laˇ k'oˆ le. 2026 hk'awꞈ nawˬ teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ gaˬ-oˬ le, gaˬ-oˬ laˇ. Chi kaꞈ a yehˇ uiˍ-a k'oˆ teˇ hkui teˇ hkui na nyi chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ uiˍ jaˇ cawˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ 2026 hk'awꞈ teh-a ve chi awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ, 12 ha pa cawˬ sheˍ ve le ngaˬ hui k'ai tuˬ ve. Hk'e ngaˬ hui k'ai ve cawˬ, ngaˬ hui cawˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh chehˇ-oˬ laˇ, chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ-a k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ gaˬ-oˬ le ceh tiˉ taˇ k'oˆ sheˍ. Hkui piˍ kaꞈ maˇ jiˆ k'ai sheˍ k'oˆ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te sheˍ k'oˆ le, kanˉ hk'aˇ gu teh-a ve le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'ai sheˍ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ uiˍ jaˇ le ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ joˇ k'ai tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui ve caˇ laˇ e maˆ 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ teh-a ve tawˇ tcuhˉ hk'awˇ ma le. Uiˍ la leh teˇ geh juˇ k'ai k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ, hk'a geh henˇ shiˍ gaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ juˇ k'ai k'oˆ cawˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Co ha mehˆ shiˍ yehˬ miˉ hpaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meunˍ hk'oˆ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te shawˍ tehˆ maˍ laˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve le, awˬ hoꞈ awˬ han te leh, awˬ han k'oˆ ve chi cawˬ tawˇ hkawˇ cawˬ le. Awˬ han teˇ maˬ cawˬ tawˇ hkawˇ teˇ hinˉ tawˇ hkawˇ hk'e le, awˬ muiˬ tawˇ hkawˇ hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ce k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu kaꞈ awˬ han te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ han te shawˍ maˍ laˇ ve k'o, maꞈ yaˇ, ngaˬ hui chi maꞈ yaˇ hpehꞈ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ yawˇ sheˍ paˍ le, awˬ yawˇ sheˍ paˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ sheˍ paˍ maˍ paˍ naˉ leh, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ k'o, g'uiˇ eˍ daꞈ paˍ le, g'uiˇ eˍ daꞈ paˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve le. G'uˇ suhˍ juˇ k'ai-oˆ k'oˆ le, maˇ heˆ kaꞈ g'uˇ suhˍ g'uiˇ k'ai-oˆ k'oˆ le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, 12 leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ ve mawˬ g'euˆ maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ ve dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ hk'e nyi mawˬ k'oˆ ma. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˬ nyi ve chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ce, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ taˉ ve, leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, laꞈ shawnˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, chi ve chi ngaˬ hui Pawˇluꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ hk'aw lo juˇ k'ai tuˬ, te k'ai tuˬ, Pawˇluꞈ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi leh hk'a geh g'aꞈ te k'ai ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˬ nyi ve k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui ve yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ naˉ, yawˇ ve a shaꞈ yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaˬ nyi ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le k'oˆ le. Ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ g'a taˍ peuˬ tehꞈ maˇ heˆ, yawˇ te biˇ peuˬ tehꞈ maˇ heˆ, yawˇ chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ, yawˇ chi awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ, yawˇ chi awˬ uiˍ taˆ la jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e k'oˆ a k'oˆ ma, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ g'a taˍ peuˬ tehꞈ maˇ heˆ cawˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma maˇ g'a shiˍ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a taˍ peuˬ tehꞈ maˇ heˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ a yehˇ uiˍ a. Ngaˬ hui chi teˇ maˬ na g'a tuˬ cawˬ, ngaˬ hui ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nyi taˆ ve le. Ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ gaˇ, hk'aˬ hk'e te shiˍ gaˇ ve le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ toꞈ la ve kanˇ paˆ oˇ ve kaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ toꞈ ve hk'anˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ shiˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a k'o na, mvuh kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ ve kaw jaw lo, yawˇ ve aˉ yaˇ teˇ g'uiˬ teh taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ miˬ awˬ hponˇ maˇ cawˬ cawˬ, chaw yaˇ geh ca paw la ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ oˇ hk'e le kaꞈ yawˇ shiˍ gaˇ ve, ka naˉ 10 hk'aw yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Hk'e te leh ka naˉ 12 yawˇ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ gaˬ sheˍ, ngaˬ maˇ g'a sheˍ, ngaˬ maˇ biˇ sheˍ, ngaˬ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ k'o, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ ve mvuh jaˇ ve laiˉ chi hk'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ te leh cuˇ caˍ kaꞈ te laˬ ve, leh yawˇ awˬ to htaꞈ chaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ hkeh maˇ gaˬ sheˍ law. Ngaˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ ve hk'e taw maˇ gaˬ sheˍ law. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve le. Yawˇ chaˬ nyi chaw, yawˇ chi oˇ hk'e taw taw maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ hk'e te, oˇ hk'e le te nyi mawˬ k'oˆ ma. Chi ca a yehˉ uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to co ha hpawˇ chaˬ nyi tuˬ leh a yehˉ uiˍ jaˇ chaw ngaˬ hui chaˬ nyi chaw hk'aˬ hk'e te le chaˬ ve nyi k'o le, nawˬ hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ, hk'aˬ hk'e ma cheuˬ, hk'aˬ hk'e ma puiˉ ve, hk'aˬ hk'e ma uiˍ taˆ la ve chaw a yehˉ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chi teˇ ceuˬ nawˬ maˇ chaˍ nyi puiˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ jaˇ-oˬ hk'e te te k'oˆ te yaw chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ meh le. Shiˍ ve chi teˇ maˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi uˉ nuˍ nehˆ hk'aw ceh shiˍ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve chi, shiˍ ve chi teˇ maˬ chi uˉ nuˍ nehˆ hk'aw henˇ shiˍ henˇ shiˍ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te tawˆ la ve k'oˆ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve shiˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ k'o, chi uˉ nuˍ nehˆ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ g'aw leh shiˍ ve ceh, oˇ hk'e ceh maˇ heˆ ve le. Shiˍ ve chaw, shiˍ ve leh, shiˍ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ te tawˆ la ve, Pawˇluꞈ ve ca nyi, a shaꞈ ca nyi teˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh yawˇ tuˍ ve hk'aˬ ve teˇ yawˇ g'a hpfuhˇ leh yawˇ hk'aˬ ve mehˬ. Shu haˉ pui shiˍ baˬ ve kaꞈ, yawˇ oˇ hk'e taw taw kaꞈ g'a hpanˍ ve, g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi chaw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e taw maˇ gaˬ sheˍ. Chi ve chaw, ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ na g'a ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve chaw, shaˍ nuˇ nehˬ k'oˆ ma, a shu yawˇ awˬ to shaˍ taˍ nehˬ ve k'oˆ ma, shu awˬ hk'oˆ aꞈ viˉ ve, shu aꞈ chiˇ uiˍ, shu awˬ hk'oˆ aꞈ chiˇ bvuhˬ ve oˇ hk'e le ve taˇ heꞈ maˇ cawˬ. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui Pawˇluꞈ geh awˬ henˇ shiˍ cawˇ le. Yaꞈ nyi bon kanˉ te paˍ saˍ laˍ laiˉ g'aˇ maˇ awˬ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shiˍ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te te tawˆ la ve k'oˆ k'o, kanˇ paˆ teˇ hpeuꞈ maw tawˆ la ve le. Shu aꞈ kehˉ viˉ ve bon lawˬ k'o shu, bon lawˬ piˇ k'o shu naˬ ve gawˬ ve teˇ haꞈ shaˉ g'a ve, a shu naˬ ve gawˬ ve haꞈ shaˉ gaˇ-o yawˇ geh laꞈ. Ca nyi teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ chi teˇ g'uiˬ te leh Pawˇluꞈ te ve chi awˬ peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ yawˇ oˇ hk'e le yawˇ teh taˉ leh yawˇ baˬ taˉ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi hk'e te chaꞈ nyi htaꞈ pa taw leh, yawˇ cawˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ gaˬ sheˍ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'oˍ piˇ naˉ, neˇ hk'awꞈ ngaˬ chi k'ehˉ k'awꞈ uiˍ taˆ la g'a tuˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'ehˉ k'awꞈ shiˍ taˆ la g'a tuˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'oˆ ma. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ nyi mawˬ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o บากบั่นมุ่งไป le. Cuˇ caˇ leh g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ naˉ. Chi ve chaw, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ yuˬ taˍ yonˍ ve teˇ nyi ceh g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, teˇ nyi le le g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ ce. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ, a ma le, yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi nehˬ ve leh yawˇ neˉ hk'awꞈ k'o chi kehˉ k'awꞈ te g'a tuˬ, neˉ hk'awꞈ chi kehˉ k'awꞈ uiˍ taˆ la g'a tuˬ, leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chi uiˍ taˆ la g'a tuˬ chaw ngaˬ g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, a shu hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw, teˇ yaꞈ yaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Leh Pawˇluꞈ ve g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ taˇ heꞈ maˇ heˆ. Leh oˇ ve teˇ maˬ g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a tcuhꞈ tcuhˍ leh yawˇ mawˇ hpehꞈ tuˬ, oˇ hk'e taw taw k'oˆ ma tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ le. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˇ sheˍ htaˇ, yawˇ miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ le. Pawˇluꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hk'aw awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ shiˍ jaˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ hteꞈ shiˍ leh shiˍ ve ceh teˇ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, yawˇ teˇ nyi le le g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ nyi mawˬ ve, yawˇ awˬ lawn peuˬ yawˇ awˬ to chaˬ nyi ve, chaˬ nyi ve chaw yawˇ hk'aˬ hk'e te chaˬ nyi k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh chaˬ nyi k'oˆ naˉ, k'oˆ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to maˇ heˍ ve, ngaˬ co ha hpawˇ chi hk'a ceh tiˉ shiˍ law. Oˇ hk'e te leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ uiˍ taˆ la g'a tuˬ chaw yawˇ awˬ to htaꞈ hto piˇ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, teˇ nyi le le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ lawn k'o, ngaˬ nyi mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ vawˆ yuˬ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ k'oˆ ve le. Vawˆ yuˬ taˍ peuˬ chi teˇ maˬ chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vawˆ yuˬ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htawˇ oˇ ve htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tuˬ k'oˆ ve le. Vawˆ yuˬ chi nyiˇ maˬ cawˬ meh tawˇ hkawˇ. Teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vawˆ yuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vawˆ yuˬ. Tawˇ hkawˇ chaw, tcuhˉ kuiˬ chaw maˇ peu daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve kanˉ te ve chaw peu daꞈ k'oˆ ma. Laˇ hoꞈ hk'aw ciˉ maˇ cawˬ le le. Tcuhˉ kuiˬ maˇ peu daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, บทบาทหน้าที่ peu daꞈ ve, hk'aˬ hk'e te peu daꞈ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ k'oˆ chaw, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh, yawˇ ve mawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ hpehꞈ peuˬ. Chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ peuˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ce ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tuˬ k'oˆ chaw, vawˆ yuˬ tuˬ chaw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui mawˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a vawˆ yuˬ k'oˆ ma. Chi ve chaw, ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a te chehˇ ve chaw yaˇ awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a te chehˇ ve k'oˆ ma. Tcuhˉ kuiˬ maˇ peu daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ บทบาทหน้าที่ le tawˇ hkawˇ chi peu daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ hpawˇ k'o, te biˇ peuˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ vawˆ yuˬ peuˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ g'a te ve k'oˆ ma teˇ nyi le le le. Chi yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te nyi mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e te nyi mawˬ le. Yawˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˬ nyi ve, yawˇ chaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ taˆ la ve chaw maˇ heˆ shiˍ law. Yaˇ nehˬ shiˍ law, yaˇ ehˉ shiˍ law k'oˆ leh le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi uiˍ taˆ la g'a tuˬ, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vawˆ yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ nyi le le. Leh yawˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e g'a te le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yawˇ ve mawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a te ve k'oˆ chehˇ ve k'o, chi le, awˬ lawn peu te maˍ le. Ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ chaw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a chaˬ nyi k'oˆ ma. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le leuˉ leh co ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ shiˍ ve le. Shiˍ ve chi teˇ maˬ cawˬ, uˉ nuˬ nehˆ hk'aw ceh shiˍ ve maˇ ve le. a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, chi teˇ maˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'o le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ le, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ baˬ ve k'oˆ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ chaw ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a leuˇ baˬ ve k'oˆ ma. Leuˇ baˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Leuˇ baˬ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chaw, uˉ nuˬ nehˆ hk'aw shiˆ baˬ loˬ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Leuˇ baˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˇ keu-oˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Leuˇ baˬ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve teˇ maˬ chaw, taˇ heꞈ aꞈ caˉ daꞈ k'oˆ ma. Hpehˇ baˬ-oˬ, nyi ma hk'aw hpehˇ baˬ-oˬ, a yehˇ taˇ te. Hpanˍ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ hpehˇ baˬ-oˬ, a yehˇ taˇ te. Hpehˇ baˬ-oˬ leh a yehˇ taˇ te chaw, nawˬ tawˇ maˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ tawˇ g'a chehˇ sheˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ ceuˬ chaw, hk'awꞈ nawˉ hpanˍ laˬ ve awˬ ceuˬ chaw, nawˬ nyi ma hk'aw shuꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma uiˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma i tuˬ awˬ pon, maˇ kaˇ shuꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ ma, leuˇ baˬ k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ g'uˇ eˍ daꞈ paˍ hk'e le te leh ngaˬ hui a shawˍ maˍ laˇ le. G'uˇ eˍ daꞈ paˍ nawˬ hui mawˬ tuˬ le chi ve, hk'a dehꞈ g'uˇ chi ve 100 mehˆ laˇ teˇ ve marathon g'uˇ te leh chi teˇ ve g'uˇ ve chi a, g'uˇ chi chaw chi teˇ g'uiˬ chaw yawˇ g'uˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le, laꞈ mehˍ laꞈ sha paˇ nyi-oˬ laˇ, maˇ nyi chehˇ mehˍ le. Laꞈ mehˍ laꞈ sha paˇ hk'e te maˇ nyi chehˇ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ g'uˇ suhˍ hk'e te yawˇ dawˇ law kuiˬ taˍ gaˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ fiˇ g'uˇ k'ai ve, Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ k'o ngaˬ hui a, leuˇ baˬ-oˬ k'oˆ chaw, hpanˍ laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chaw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'aw kanˇ paˆ cawˬ tuˬ awˬ pon taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. A yehˇ taˇ te, g'a hpehˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e le, laꞈ mehˍ laꞈ sha paˇ ceh nyi ve maˇ heˆ law k'o ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ hpfuhˆ k'oꞈ ve leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caw nyi chehˇ ve le. Oˇ, tcuhˇ ngaˬ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ htaˇ chi hk'e te-a ve, oˇ hk'e te-a ve, chi hk'e hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e teˇ g'uiˬ chaw chaw leuˇ baˬ chi awˬ maˇ na g'a leh hpehˇ baˬ maˇ g'a ve le. Teˇ hkui teˇ hkui awˬ ceuˬ oˇ ve nyi ma hk'aw loꞈ la leh, hk'e te yawˇ ve a ma le, yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ yawˇ te-a ve chi hk'e hk'e k'oˆ k'ai le. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ chi k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai-a tuˬ chi le, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve hpanˍ ve 2020 hk'awꞈ hk'awꞈ ceh teˇ mehˍ, 2024 hk'awꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ maˇ g'a, hpehˇ baˬ maˇ g'a shuˍ ve le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw loꞈ la leh a yehˇ tiˉ te chehˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a leuˇ baˬ k'oˆ le, leuˇ baˬ tcuhˉ kuiˬ chaw g'a hpehˇ baˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yawˇ kanˇ paˆ taˇ cawˬ tcuh. Yaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ, nyiˇ ceuˬ le ngaˬ hui leuˇ baˬ cawˇ ve, nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ mehˍ, maˇ maˇ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ laˇ, nyiˇ ceuˬ ceh nyiˇ yaꞈ ceh tiˉ, awˬ lawˉ teˇ yaꞈ k'o, g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a leuˇ baˬ ve, ความล้มเหลว le, g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ ponˬ laˬ taˍ ve nawˬ te, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ dawˇ law taˍ ve, te maˇ g'a ve, te maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le. Nawˬ maˇ shiˍ shiˍ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ-a leh te yaꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ leuˉ leh venˇbaˆ te yaꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-aw law k'o, G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ma. Hk'e awˬ ceuˬ oˇ chaw hpehˇ baˬ. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ tuˬ a yehˇ taˇ te. Chi le g'aˇ nuˇ hpawˇ ve awˬ ceuˬ leuˇ baˬ k'oˆ le. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ leuˇ baˬ ve, chi hk'e ceh teˇ mehˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ, g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ baˬ. G'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, ponˬ laˬ taˍ ve 2025 hk'awꞈ, nawˬ te g'a taˍ ve, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˍ ve, nawˬ awˬ meh bvuhˬ ve, shu nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehˇ baˬ k'oˆ ma, g'a teh taˍ ve k'oˆ ma. 2020 hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ tcuh le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ a maˇ teˇ ngaˬ hui g'a hpehˇ baˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ oˇ ve maˇ hpehˇ baˬ k'o, teˇ hkui teˇ hkui nawˬ oˇ ve ceh tiˉ k'oˆ gaˬ k'o, nawˬ oˇ ve a ceh tiˉ g'aˇ uiˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ chi cheuˬ jaˇ law, ngaˬ chi dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a jaˇ awˬ lawn k'oˆ k'o, taꞈ iˉ chehˇ baˬ awˬ naˉ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ jawˇ k'ai gaˇ awˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ taˆ la gaˇ awˬ naˉ, a hk'e le chehˇ baˬ awˬ naˉ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui te g'a, ngaˬ hui te biˇ awˬ lawn oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ca nyi te, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Pawˇluꞈ chaw yawˇ chaw bon kanˉ shiˉ kanˉ te chaw yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi chaw yawˇ chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ oˇ hk'e te. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui g'a teh taˉ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve ha lehˬ shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve chaw tehꞈ taˇ baˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ dawˇ k'o, bawˇ shiˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, กีฬา teˇ g'uiˬ dawˇ cawˇ le. Bawˇ shiˍ htiˆ paˍ k'oˆ ve, Premier League teˇ g'uiˬ le, สโมสร teˇ g'uiˬ, yawˇ 2025 hk'awꞈ yawˇ naˍ baꞈ teˇ g'a htawˇ kaꞈ, 2026 hk'awꞈ chaw yawˇ naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ k'awꞈ cuˇ caˇ k'oˆ ma. Hk'e leh yawˇ hui leˬ teˇ yanˇ htaˇ chaw yawˇ chaw naˍ baꞈ teˇ maˇ g'a jaw jaw hk'e le te leˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e g'a k'ai k'oˆ ve, 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui te g'a ve daꞈ jaˇ shuˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a teh aˉ ve, g'a baˬ aˉ ve le. Awˬ lawn k'o 2026 hk'awꞈ ngaˬ hui k'ai teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a jaw maˇ gaˬ jaw hk'e le te leh g'a te vaˇ maˇ awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh le. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyiˇ yaꞈ chi teˇ maˬ yawˇ teh aˉ ve, yawˇ leuˇ baˬ aˉ ve hk'a tawˍ leh nyi mawˬ le. Pawˇluꞈ chaw yawˇ g'aˇ nuˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ fawˉ mehˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, Saˍteˍhpeˍ ce ve shu haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ a yoˬ. Yawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh chehˇ a yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ shuˍ shaˍ tcuh, yawˇ hpehˇ baˬ ve, yawˇ a yehˇ maˇ te ve leh, yawˇ ve g'aˇ uiˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le ca k'oˆ laˇ k'o, Pawˇluꞈ chaw yawˇ chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, ceuˇ caˬ teh ve, laiˉ ceuˇ caˬ teh ve, Hpiˇliˇpiˆ ceuˇ caˬ kaꞈ yawˇ teh a ve, Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ kaꞈ yawˇ teh a ve, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ kaꞈ yawˇ teh a ve, Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˇ caˬ kaꞈ yawˇ teh a ve, ceuˇ caˬ teh ve chi teˇ mehˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chi teˇ mehˆ, Pawˇluꞈ chaw chaw suh kaꞈ bon lawˬ piˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve, chaw naˬ chaw gawˬ kaꞈ cuˇ ve bon lawˬ piˇ leh na e la g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ baˬ ve, yawˇ hpehˇ baˬ ve, yawˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ le, kanˇ paˆ maˇ cawˬ tcuh maˇ loꞈ la tcuh, yawˇ Liꞈ hpu bvuhꞈ taˍ ve 13 dawˇ cawˬ ve, ca nyi teˇ htaˇ 13 dawˇ ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a k'oˆ ma. Ngaˬ anˇ tuˬ chi hk'e te oˇ hk'e te ve, ngaˬ miˇ g'aꞈ ve, ngaˬ chaw naˬ g'aꞈ haꞈ shaˉ ve, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu a yawˇ. Yawˇ awˬ to chiˇ mvuh tuˬ yawˇ maˇ bvuhꞈ keu, yawˇ maˇ k'oˆ maˇ yaw. Chi yoˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le chi ve. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ juˇ k'ai tuˬ chaw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a chaꞈ nyi leh co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e taw uiˍ la mvuh la chehˇ ve, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'a taˍ nehˬ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a cawˬ ve Pawˇluꞈ hk'e le leh, g'a cuˇ caˇ ve le. G'uˇ suhˍ k'awꞈ uiˍ taˉ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve leh, ngaˬ hui chi hk'e te k'ai g'a tuˬ chaw ngaˬ hui hpanˍ laˇ ve ngaˬ hui te aˉ ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e ma uiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ heˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ma maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui g'a teh baˬ g'a teh taˉ ve, g'a leuˇ baˬ ve a yehˇ taˇ te. Awˬ ceuˬ oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ kaˇ shuˍ shaꞈ tcuh. Chi hk'e te law k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui bon kuˬ hk'aw k'ai te le hk'e le le, Heˍbrehˇ liꞈ 12 ehˉ 2 hk'aw leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ jawˇ chi hk'e te te ve chaw, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Laꞈ shawnˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve le. Laꞈ shawnˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve le. laꞈ shawnˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, na g'a jaˇ. Laꞈ shawnˍ k'oˆ chi maˇ heuˆ gaˇ taˇ k'oˆ mehˍ le. I ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ nyi mawˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ma, maˇ peꞈ laˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ aˬ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ law k'o, shu g'a leh ngaˬ maˇ g'a, teˇ yehˬ yaꞈ k'ai law k'oˆ ma, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ ve maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laꞈ shawnˍ htaꞈ caˉ daꞈ kaꞈ hk'a cawˇ-e k'oˆ gaˬ ve cawˬ le. Chi k'oˆ gaˇ chaw nawˬ laꞈ shawnˍ maˇ loˍ maˇ heuˆ gaˇ taˇ k'oˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'a te ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ teˇ yanˇ le le ngaˬ hui hk'a te chaw, G'uiˬsha laꞈ shawnˍ gu teh taˍ laˇ k'oˆ ngaˬ hui awˬ pon. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laꞈ shawnˍ htaꞈ chiˇ nyi leh, teˇ nyi k'o laꞈ shawnˍ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ oˇ ve. Hk'e laꞈ shawnˍ oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'a g'aꞈ te k'ai ve, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ maˇ heuˆ gaˇ taˇ k'oˆ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ nyi Christmas laꞈ shawnˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, g'a paˍ kaꞈ cawˬ, maˇ g'a paˍ kaꞈ cawˬ k'o, nyi, hk'e kaꞈ awˬ hk'aw awˬ shaˉ g'a kaˇ le chi a ciˉ maˇ ha lehˬ hk'e, hk'e nawˬ dawˇ nyi a nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shu k'o laꞈ shawnˍ g'a ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ g'a k'o, teˇ yanˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon te leh, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw laiˉ taw k'oˆ a ve le. Ngaˬ hui teˇ nyi k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aˇ suh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ te a ve kanˉ mehˍ le. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ tehˆ nyi leh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ te ve kanˉ yuˬ leh, shu ve kanˉ geh ca tehˆ nyi leh laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh nawˬ te ve awˬ hk'aˇ suh piˇ laˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e te puiˉ kaꞈ shu geh taˇ ca tehˆ daꞈ le. Shu k'o chi hk'e te ngaˬ kehˉ k'aꞈ cheuˬ law, ngaˬ k'o chi hk'e ceh tiˉ te puiˉ ve k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te shawnˍ tehˆ daꞈ leh piˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ coˇ caˇ leh nawˬ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ suh te leh G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ juˇ k'ai 2026 hk'awꞈ juˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mvuhˇ jehˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve le. Chi ve shehˆ maˬ teˇ maˬ leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te dawˇ tcuhˉ leh yawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ juˇ k'ai ve naˉ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca dawˇ nyi k'o, g'uiˇ eˍ daꞈ paˍ hk'e le yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ teˇ nyi, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ laˇ teˇ chaw haˉ maˇ gaˬ sheˍ le. Awˬ lawn gaˬ k'o nawˬ tcuhˍ maˇ chehˇ-oˬ naˉ. K'oˆ kaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a juˇ k'ai ve Pawˇluꞈ hk'e le, yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ mvuh jaˇ kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai tuˬ, g'uiˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi ve awˬ lawn teˇ maˬ peuˬ leh, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teh taˉ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ a yehˇ maˇ te, yawˇ baˬ taˉ ve le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ chi hk'e te ve chaw aˬ htoꞈ ma dawˇ law taˍ ve, Teˇ nyi k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ G'uiˬsha gu teh taˍ la ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ, chi hk'aˇ suh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui juˇ k'ai tcuh gaˇ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Paw G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve co ha hpawˇ hk'a dehꞈ tcuh nyi tehˆ nyi leh hk'a dehꞈ chaˬ nyi g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to chaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ teh taˉ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh, maˇ leh ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˍ oˇ ve teˇ g'uiˬ teh taˉ leh, caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ, a nyi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve, leuˉ leh 2026 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ shiˍ maˇ la g'a tuˬ, shiˍ ve ceh tiˉ meh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tawˆ la g'a tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a maˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo luˬ ve cuˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ duˬ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ kuiˬ teh taˍ ve, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ laˇ g'a taˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ kuiˬ ve ngaˬ hui teh a ve nawˬ ve a loˍ cawˇ ve teˇ dawˇ law taˍ kuiˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a lawˬ hk'a hk'awˇ ve Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hpehˇ ve ka meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 204.